Anhte mu gaw ndai hku re, ya, ndai Myen asuya hpe, Myen mung hpe ICJ kaw, ICC kaw tara jeyang wa, ICJ kaw tara jeyang wa, ngu ai gaw, mungkan kaw na galaw hking na galaw ai ngu na pawt tai mu ai. Lahkawng gaw, Aung San kaw hku na ndai bungli hpe shi sa hparan na nga mung, shi a bungli dai hku mu ai. Rai yang gaw, anhte hku ya mungkan kaw na ndai zawn rai byin ai gaw, Myen mung hpe ngu na tsun ai rai timung, Myen mungdan kata kaw nga mung shawa tara tsoi ai, ndai Myen asuya gaw mungdan hpe up hkang ai ni gaw, ndai zawn re n hkrup kaja lam lama law law hpe galaw timung, lit nla, dai hku yu byin taw nga ai. E rai na, ya Rohingya ni hpe galaw bungli ni mung, anhte ndai Jinghpaw ni, Sam ni, Kayin, Kaya, Mon, Yahkai, Hkang ni hpe galaw ai lama ni mahkra mung, Myen amyu ni nan, Myen mungdan hpe up ai, kaja wa nan lama galaw ai lam hpe masha ni mu wa, yaw, mungkan hta mu wa, dai majaw, ndai zawn re masha ni hpe mu hku, ndai zawn re asuya hpe mu. Dai rai jang gaw, mung hte mung shaga ai gaw, mungdan hte mungdan ngu hku, tara jeyang byin wa lam, dai hku re i. Rai jang gaw, mungdan hte mungdan tara jeyang ai lam byin wa shaloi gaw, dai mungdan kaw, tingnyang kaw lit nga ai wa madu, sa hparan ra ngu mung, hpyi na bungli a jaw sa ra. Rai yang gaw, anhte hku na mung, anhte Jinghpaw ni hku na mung, nga Myen ni hku na, Aung San kaw hpe anhte madi shadaw ra ai. Shi amu n sum na matu yawng e akyu hpyi ya ra ai. Anhte na kanu Aung San kaw hpe shadaw ai nga i, anhte Jinghpaw mungsa pati hpung ni. Kaga amyu baw sa mung nkau mi, dai hku ga. Dai gaw, ai, n hkup ai mu. Hpa majaw dai hku, ndai zawn rai shut hpyit mara byin taw nga hpe, awng htang na matu bai madi shadaw nga jang gaw, anhte Jinghpaw mung kaw, Hkam mung kaw, ga amyu baw sang ni yawng mahkra hpe matut manoi, hpang de mung, kaning tsang, bai sat nat, i, zunrit zunrat galaw na masha ni hpe madi shadaw ai ngu lachyum, bai byin wa ai ngu. Dai majaw anhte chye ra gaw, ndai mungkan Wunpaw Hpung hku na, dai ni tara jeyang na matu ICJ hte yawn dat ai ngu, mai kaja na matu re, hkawm hpang de ndai mungdan kata kaw shada da sa nat ai, n tara ai hku, amyu baw sang langai hpe galaw ai, makam masham hpung langai hpe galaw ai, masha langai hpe galaw ai, ndai zawn re lama ni n byin na matu hpe jeyang ai, ding rai shut hpyit ai masha ni hpe mungkan a tara hte jeyang na lama rai nga ai, ya byin ai lam gaw. Dai rai majaw garan nna chye, Myen ni hpe tara tsoi ai majaw, Myen mung kaw nga majaw, anhte gaw, ndai tara dang na matu anhte sa ra ngu, ndai hku n re ai. Dai hku tsun yang gaw, ai, n jaw sai, mi ya shang, ngai tsun dan ai hpa i, tingnang mung, tingnang amyu ni hpe prat tup sat na dai hpe, mungkan Wunpaw Hpung kaw na ya, tara jeyang wa jang, anhte bai hkye na ra law nga na, bai galaw nga jang gaw, hpa hkye na rai. Ning re lama anhte hpe sat na dai bungli hpe matut galaw na matu anhte hkye na i? N-gun jaw ra ngu gaw dai hku. Dai majaw, mara lu ni hpe jeyang na ngu na galaw ai lama anhte madi shadaw ra ai, kaja wa tsun kaw nga jang, Myen mung a kaw nga ai, Myen mung a ninghpawng, re majaw, Myen mung a ninghpawng wa hpe awng dang hkra ngu dai hku n re. Myen mung a kaw nga ai, Myen mung a kata hpe woi awn ai asuya, woi awn ai ninghpawng gaw, tingnang mung shawa hpe amyu baw sang ni hpe tsawra, makawp maga, ngwi pyaw hkra, galu kaba hkra, galaw ai wa hpe gaw, hte taw ra law. Rai, anhte amyu ni mung shawa hpe Myen ni shada da mung n tara ai kaw na, majoi sat nat ai, asuya, majoi sat nat ai ni hpe madi shadu ai ngu gaw, ai manu na rai lai i, yawng gaw shat sai. Dai rai gaw, ya, Kadun Dawk Tsun kaw nga jang gaw, ICJ kaw mungkan Wunpawng Hpung hku na, Myen mung kaw nga, Myen asuya ni hpyen dap hpe, ndai mungkan tara kaw jeyang ai lam gaw, kaja ai, anhte dai hpe madi shadaw ra. Dai hpe, mara n lu nga sa tsun na, mung shi a bungli hte shi sa re. Rai timung, mara lu taw sat nat gaw, ngai hpe anhte ni gaw, dingre lam galaw ai ni hpe, dingre n hkru n kaja lam galaw sa wa ni, ga rai, galaw ai ngu ai, lamang galaw ai, galaw gaw, dai ngu ngu ai. Dai ni gaw magam n re, mayam, mayam myit rawng ai. Mayam myit rawng ai gaw, madu wa hpe hkra jang gaw, madu wa shut ting shut ting, mayam ni gaw, i, madu wa hpe dai hku rai ra. Rai majaw, grau na, masha ni hpe tsun dan yu gaw, anhte mung tsa pati hku na mung nna, rawt malan hpung ni kaw na mung nna, amyu roi sai, hkum chyum hpa kaw na mung nna, makam masham hpung ni kaw na mung nna, ndai zawn re, n hkru n kaja ai ni hpe, mungkan a tara kaw e jeyang ai ngu gaw, madi shadaw ra, ndai mungkan Wunpawng Hpung kaw na galaw ai lama hpe, n hkru kaja ai, n hkru n kaja ai ni hpang ga madi shadaw ra n re ngu hku na i, ndai a lam de seng na wa. Dai re majaw, anhte mungdan kata kaw nga, anhte Jinghpaw ni hkrai nga n re ai, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan kata kaw nga ni gaw, tingnang a amyu, tingnang a mung shawa ni hpe, hkawm ya lai mat wa sai aten hta, galaw ai sawn sawn, n byin na matu, grau nna n-gun shadat nna, ndai mungkan Wunpawng Hpung ni jeyang ai tara rung hpe matu anhte madi shadaw lawm ra ai, dai hku she madi shadaw ga ngu na ma tsun mayu ai. Ndai zawn re mungkan Wunpawng Hpung kaw na, atsawt lai, shinggyim hpe majoi sa, mareng majoi nat, hkup mara re ni hte ya tara jeyang wa ai jang gaw, anhte mungdan pyi naw, i, dai ni anhte a taw nga, tsinyam kaw na lawt wa baw re. Ning re ni n nga jang, anhte gaw matut na byin ai. Dai majaw, anhte amyu, anhte mungdan, anhte mung shawa ni hpe, anhte makawp maga, anhte grai kut ai lam, anhte du baw law law sum sai lam, anhte maren ni, anhte bu, anhte mung shawa ni hpe makawp maga nga ai lama, anhte n dang di lu ai, dai ni mungkan Wunpawng hpung kaw na, ndai hku sa karum ai hpe, anhte gaw kabu gara hkap tau ta ra, madi shadaw ra, i, anhte hpe sat nat ai, n tara galaw ai ni hpe matu, madi shadaw ai ngu gaw, malala, anya ai ni, kai hkawk n anya na re ngai yu shadaw ai. Dai rai timung, n tara ai maga de sat e hkap lawm ai, uhpung rai rai, sha rai rai, anhte amyu ni hku na n mai galaw ai. Dai rai majaw, chye man ai ga ta tsap ga, tingnang a mungdan, tingnang a amyu ni hpe masha ni n roi rip ai, ginhka anhte shakut ga, roi rip ai tsang kaw na n nga hkra matu makawp maga ga, i, ndai lama hpe galaw pru nga ai ngu na, ngai na ningmu gaw, ndai ya ICJ hte seng na Myen asuya hpe, ya jeyang na lama hte seng na, anhte KNO na ningmu na, dai hku re ai, dai hku mu ai. Dai re ai majaw, ICJ hkum tsun, ICC de, ndai n tara galaw ai lamang, anhte amyu, anhte mungdan, anhte mung shawa hpe sat nat ai kaw hpe, ICC de du na matu mung anhte grai shakut bai wa ai sa re. Dai ni, kaw Tsamri mara, Rohingya ni hpe anut ai, Rohingya ni gaw Muslim bai rai yang gaw, mungkan mungdan 57 ni, ndai Muslim amyu ni ndai mungkan Wunpaw Hpung de tang mara, tara jeyang na matu galaw byin mat wa ai gaw, anhte amyu ni hpe ma karum ai lam rai sai. Dai re ai majaw, ndai lam ni, mungkan Wunpaw Hpung kaw na tara jeyang ai, jeyang lam awng dang mat wa jang gaw, htawm hpang de anhte a mung shawa ni, anhte amyu ni hpe Myen mung kaw ndai zawn re zunri ai lam n byin pru wa na re. Dai re ai majaw, bai kahtap na tsun yu gaw, anhte gaw jaw ai maga tsap ga, ngu nna anhte mung shawa yawng hpe ngai mu mada lam hpe tsun dan yu ai. Chyeju kaba ai.